Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Awe e título di nos meditashon ta Kabritu di Seru i nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den Efesionan kapítulo kuater versíkulo dos, Ku tur humildat i suavidat ku pasenshi, soportando un i otro den amor. Kabritunan di seru no ta meskos ku e kabritunan komun ku nos konosé. I apesar di nan nòmber nan ta pertenesé na e rasa di binanan. Nan karakterístikanan físiko mas remarkabel ta nan kara largu, Kachunan pretu, rabu kòrtiku i manera un barba bou di nan kachete. E animalnan ku pianan fuerte aki ta habitá mayoria di e regionnan di seru mas espektakular di Amérika Nort. Mayoria bia nan ta wòrdu enkontrá na presipisionan haltu, demostrando nan abilidatnan di subi seru ku ta mihó desaroyá ku di kualkier otro animal òf ser humano. E struktura di nan patanan ta proveé e kabritonan di seru kapasidat di gara meskos ku kualkier sapatu speshal pa subi seru. E kabritonan di seru su lana ta masha largu i tin dos kapa, esaki ta pa protehá nan kontra di temporadanan friu. Pa por sobreviví temporadanan mas kalor di aña, e kabrito di seru ta frega su kurpa kontra tronkonnan di palu I di e forma aki un di e kapanan di lana ta kai. Komo e animalnan aki ta frekuentá hopi den ambientenan haltu di serunan, nan ta topa hopi biaha kamindanan smal ku nan mester krusa. Na momentu ku e espasio aki ta asina smal ku ta imposibel pa dos kabritu di mondi krusa pareu, un di nan ta bùk te abou na suela asina ku e otro òf otronan por pasa over di dje. Ki un lès importante nos por siña for di e aktitut di e kabritunan di seru! Kuantu diskushon i problema nos lo por evitá si nos tambe por skohe pa bùk i humiyá nos mes dunando otro persona preferensia! Komo sernan humano di naturalesa, nos no ta gusta pèrdè, ni tampoko nos no ta gusta aseptá ora ku nos ta robes. Nos naturalesa ta karakterisá pa un amor propio, orguyo i outosufisiensia. Lamentablemente, e aktitut aki ta pone ku hopi bia nos diskushon no ta yega na un fin i tampoko nos problemanan ta wòrdu resolvé Efectivamente, cuanto biaha por ta, nos a yega di gana un discusion a base di nos argumentonan pero nos a perde un amigu? Den e carta di Filipensenan dos, versiculonan tres i cuater, e apostel Pablo ta siña nos no haci nada cu un actitud di egoismo of orguyo, ma cu humildad laga cada uno di boso considera e otro mas importante ku e mes. No buska boso interes personal so, ma buska tambe interes di otronan. Den bida, nos tin ku siña kiko di bèrdat tin mas balor i ta mas importante. Nos mester siña humiyá nos mes i laga kosnan pasa bai pa bienestar di nos relashonnan. E poeta merikano Ralph Waldo Emerson a bisa, E hende di mas grandi ta e persona ku semper ta dispuesto na hasi su mes chikí. Na momentu ku nos por hasi esaki, no solamente nos ta ekspresá grandesa, pero tambe nos ta gana harmonia den nos relashonnan. Dios ke pa nos por kompartí relashonnan saludabel kaminda ta reina amor, pas, komprondementu i harmonia. Kristu Hesus a demostrá esaki atraves di su bida i su ministerio i a pidi nos pa siña esaki for di dje. Ounke ta parse difísil pa hasi esaki, Dios tin e poder pa transformá nos mente i kurason di tal manera ku nos por ta kapas di praktiká e prinsipio divino aki. Bo ta dispuesto? Ripití e orashon aki huntu ku mi. Señor Hesus, awe mi ke bira manera Bo. Mi ke pa Bo transformá mi i hasi mi mansu i humilde manera Abo. Siña mi kon pa stima esnan rondó di mi ku un amor sinsero. Amen. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.